Saluton vin, nutro Karen-Soleil. Mi nomiĝas Mikaelo. Kaj mi estas Romio. Bonvenon al tiu unua epizodo de filmetaro dediĉita al vegetara kuirado. Ni esperas, ke tiuj filmetoj plaĉos al vi. Ni kiel eble plej klopodis. Koran dankon al ĉiuj personoj, kiuj bonvolus helpi nin, tiel proponante filmi ĉe ili kaj gastigante nin, tiel helpante fari la filmon aŭ tradukante la subtekstojn. Ek! Hodiaŭ ni interesiĝas pri recepto kuirata de mia patrino. Ĉi lasta loĝas en norda Elzaso, proksime de la germana landlimo. Tiu recepto estas speciala, ĉar ĝi ebligas fari iajn panetojn, kiuj molas interne kaj kraketas ekstere. La recepto nomiĝas Dampfnudel, kiu signifas vapora pasto. Por fari la paston, vi proviziĝu per ujego kiel ĉi tie pelveto kaj tuj verŝu tien 800 gramojn da faruno kaj 100 gramojn da butero. Krome vi bezonos ovon kaj freŝan gistan kubon, duonlitron da lakto kaj laŭbezone helpanton. Aldonu plenan manon da kruda salo al via faruno, rompu vian ovon en bovlon kaj ankaŭ aldonu ĝin. Elprenu la gistan kubon el ĝia pako kaj metu ĝin en la bovlon, kien vi metis la ovon. Plialtigu la laktan temperaturon, kiun via gisto adaptos, inter 30 kaj 40 gradoj celsiaj. Kiel trankvile kaj trankvilige estas vidi la lakton varmiĝi, ĉu ne? Mi povus fari tion dum horoj. Paĉjo! Jes, kara? Nu, daŭrigu. Jes, pardonu min. Kiam la lakto havas taŭgan temperaturon, verŝu ĝin parte en la bovlon, kiu nun enhavas vian fermenton. Erigu vian giston kaj verŝu la enhavon de via bovlo en la farunon. Nun, se vi havas helpanton, vi povas peti, ke li aŭ ŝi kontribuu. Daŭrigu malsekigante la paston kun via varmeta lakto. Kirlu vian paston. Daŭrigu ĉi tiun agadon. Je la fino malgluu vian paston aldonante farunon. Via pasto devas havi la konsiston de pana pasto. Atendu dum 1 horo, ke via pasto fermentos. Kiam via pasto estas fermentinta, formu bulojn per glaso, kiun vi uzos por tranĉi la paston. En pato, kiu povas surhavi kovrilon, fandu buteron. Evitu oleon, ĝi tendencas surŝpruĉigi vin. Metu vian bulon da pasto en la paton. Dispulvorigu per kruda salo. Verŝu kuleregon da varma akvo. Fermu per sufiĉe hermetika kovrilo. Vi povus elekti brunigi unu aŭ ambaŭ flankojn. Ni preferas ambaŭ flankojn. Kiam viaj dampfnudeloj estas kuirataj, elprenu ilin kaj metu ilin en la teleron, kiun vi metos sur la tablo. Vi povas laŭvole forviŝi la grason per paperpeco. Vi scias, ke la francoj ŝatas trempi sian ĉokoladan bulkon en la kafon foje mateno, ĉu ne? La alzacanoj ŝatas trempi sian dampfnudelon en la legomsupo je vintrado. Kiel deserto, ĉi tiuj panetoj povas esti trempitaj en la siropo, kiu akompanas vian konservaĵon de frukto. Finfine ili povas esti manĝataj kun salato kaj diversaj krudaj legomoj. Jen la fino de ĉi tiu unua video de la serio Kokomo. Ni esperas, ke vi ŝatis ĝin kaj ke vi eksperimentos ĉi tiun recepton de dampfnudelo. Ne hezitu kontakti nin, se ankaŭ vi havas receptojn, ideojn, kiujn vi volas kondividi. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, diskunigu ĝin, metu grandan bluan dikfingron kaj abonu por novaj videoj venantaj. Ĝis baldaŭ!